An sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. An sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Arabon. Maray na pagkaaga mga tugang, aldaw kitang unyan Sabado, Nobyembre 15 taong 2022. And live na maantabayanan ang satong Aramon program sa 95 o sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, sa 89.5 Radyo Natin Naga. Maantabayanan man live sa Nagangunyan na Facebook page, siring man sa Naga City Government Facebook page as in YouTube channel. Ini po ang sa inyong lingkod, Paulo de los Santos. Ako man po si Jason Yola. Ngunyan mga tugang, igwa po kita ng espesyal na bisita gikan sa Housing and Settlements Development Office, si Engineer Rolando Campillos, ang sa indang Department Head. Okay. Si Engineer Campillos, siya ang pamayo kan Housing and Settlement Development Office, kan siyudad ng Naga, LGU Naga. And basta igong problema sa pangangaipuan sa pagkagunin home lot, ayan, na mahal rani ka sa siyudad ka Naga. Now dyan si Engineer Campillos. Engineer. Salamat na maray. Diyos maray na aga sa Indo Tabi, Jason and Pau. Kasi sa mga naghihinan nyo kan sa indong programa. Ang day pa lang nahaloy tabi, Engineer, ang nakaaging September, nakigunin garo demolition dyan sa Fernandez Compound, dyan sa Barangay Santa Cruz. Aram ko na ang administrasyon kan lokal na gobyerno kan Siyudad ng Naga, marikas na nakapag-aktuar, nakapagtaunin asistensya, huli kan hinahagid siguro kan sitwasyon, sagod hinahagid kan itong mga na-displaced na mga homeowners. Okay. Ano po ang papel na ginampanan kan Siyudad sa sitwasyon na ini? Inot po, kang naaraman may nagkagawa dyan ng demolition, ining huring demolition na nangyari, nag-meeting po kami kang mga opisinang DSWD, ang PSO, ang General Services Department, ang City Engineers Office, para po gibon ang plano para si mga naapektuhan na pamilya, nagkagarabanero, tulos matabaning tabang. So, ang napagkaulay mi po kadto kan nag-meeting kami, yung na mag-create o mag-establish ning temporary shelter para sa mga pamilyang ini na ginibungan po duman sa evacuation center duman sa Barangay Santa Cruz. Pero maringanit na medyo marikas si aksyon kang syudad, naibitaran nalikin itong mga maraot na sitwasyon siguro, Kami mismo po naarami kang aldaw na ito, base po sa kasuguan kan sa tuyang namutan na alkalde, Miguel Roson. Tapos po, kang aldaw mismong ito, pagkahapon after office hours, nailag mitulos ang temporary shelter center na yan, duman sa Barangay Santa Cruz. Kaya po sa mga napiktuhan na pamilya, dagos na nakalipat katumbangin ito, asin po si asistensya na ginibukang CSWDO, tinaw po duman, pagkakan, si beddings tinda, may mga tent na piglag duman sa loob kang evacuation center. Kan mga panahon na ito, pati si Mayor, nasa Manila siguro. Mayo si Mayor tabi ka to. Ulo po, sinugo po ang kami, asin po, binilog mi si Team Tulos para po masimbagan sa pangangay po ang mga nagkaroon. Kaya maramang tulos ng alkalde, maski mayo siya sa Laugan Siyudad Naga, nasa Manila siguro, Amerikas na pigsugo si mga department heads na concerned sa sitwasyon na ini. Po tabi. Okay, Pao, may apot ka tabi. Paano po niya to engineer na ito bagang na-identify si sa tuyang mga beneficiaries duman, and kung matatandaan po niya to, pira po nga ni si pamilyang ito, and composed of how many individuals po tabi engineer? Kang inot na aldaw po na nagrilipat duman sa mga apektadong pamilya, may nakapag-register po kami ng
sampulong pamilya. Pero po siya nagsunod na daw, nagdagdagan pa ito hanggang po sa naging 16 na pamilyas. Sigabos na naka-shelter duman. So, And ano si Kuyan, naging pong enot na lakdang, tanganay po si 16 na pamilya, and subuot na sa 300 po daning individual, matawanan po kay itong certificate of lot allocation po. si inot pong ginibog kang syudad, kang si team, kang nakarilipat na si mga pamilyas duman, siyempre nagtawning asistensya sa pagkakan. Si Turuganda pinakaray. Dagos man po, after a few days, pigmeet ni Mayor, kaiba po ako, si mga naka-shelter duman. Asin po, hinili si kamugtakan kang si mga pamilyang ito, and dagos ang pinaliwanag ni Mayor duman na si magiging kwalifikadong maging beneficiaryo kang programa kang syudad para sa kasaraditan, matawan asistensya sa pagtaon ng luting malilipatan. Nagkataon po na sa 16 na pamilyang ito, base po sa naging validation me, dahil man po gabos naging priority para pumatawan ng malilipatan. Kaya po katong nagkaiguan ng pagtao ng daga para sa ilang malilipatan, 8 lang pong pamilya ang nag-qualify. Kasi iba po, nahilimi po base sa validation na dahil man pwedeng makasabay sa inda, duman sa nayot na 8, dahil ang iba duman, man talagang harong na pigaba, kundi naki-star lang man sa dati pong harong, katong dating beneficiaryo duman na katong kaigwang demolition na inot, minata ng parte, naglaog na lang duman, nakilaog duman o naki-star duman. Naki-star siya. Oo. Sa madaling sabi, sa sarong-harong, igwang duwang pamilya, igwang tulong pamilya. Actually po, may pangyayaring araw yan, pero ang bilanta po kayo duman, bako man talaga si pamilya na kita sa harong. Iyo. Kundi si harong na Pigaba. Pigaba duman. Kaya po si talagang principal house owner ang dapat ang tawan ng asistensyang madalian. O siya maging priority beneficiary kang Ayo. programang ini. Kumbaga man, kung gusto niya, maki-star gari siya duman. Pwede po, Sa or lilipatan. bagaman, Muna. mag-apply po siya. Nag-apply. Pero po kang pag-imbestigar mi duman, ito pong mga naki-star, baga duman sa mga harong na to, nasisabi ko, nag-apply naman pala siya. Kundi sabi ko nga ni kayan, dahil po siya makakaiba duman sa pagiging matatawan ng priority. Ang matatawan tanan duman talaga si kagsadiri ng harong, nagginabaan. Okay. And kung si rin po ang engineer, ito pong mga day nag-qualify, matatawanan man sinda ng land allocation pero bako po sa kunyan. Iyo po. So, siyempre po maagi ba yun sa sarong proseso, dahil sinabay isa sa bayngon yan. Okay po. And sa presente po, ini pong mga day nag-qualify, yaon sen po sinda kunyan nagtitinir. Yaon pa po sinda duman sa Santa Cruz Evacuation Center? Kang nagtao po kami certificate of lot allocation sa INDA, duman sa 8 ito. Pinagsabi po ni Mayor na hanggang October 21 na lang sinda duman sa lugar na tumating. Dahil po ito po ang evacuation center na to, itong temporary evacuation center na to, ginagamit man tong classroom kang Santa Cruz High School. Iyo. Nagkapira pong mga sections ang nakalaog duman sa ko na to. Ang nagkaklase duman. Nagkapirang sections iyan. Kapag duman ko nahiling ko eh. Kaya po pala ni Guapa po ning another school building na tutugdok po duman sa likod. eskwelahan na Oo. ito. Iyo po. Siguro si mga estudyante duman, temporarily, yung po sila duman sa evacuation center, duman sila nagkaklase. Pero ang sections po itong yung duman. Biltahan po ni yung biltahan tayo ni yung 16 na mga displaced na mga homeowners. Sa insindang mo yan na piglipat. Hindi pong 8, piglipat mi po sila sa Liberty to Village dyan sa sitio San Rafael, Barangay Kararayan. Yan po sindang ngunyan, dyan po sinda pigtawan ng lugar na matitinukan sa indang sadiring harong. Initially, 8 pa man lang. 8 pa man lang po, tayo silang qualified duman. Pero po, dahil matapos po dyan ang numerong iyan, dahil po may mga naka-star pa sa loob kang Fernandez compound na pasaro-saro po, nagiging sa opisina. Malangan sa bawang aga, kasugmang aga. May nagduman po sa samuyang opisina na ginabaan man sinaning harong sa loob kang Fernandez compound. So inanap po sa record. So nailing ko po naman na talagang
ginabaan si nangarong, ulo nagdiyan po sa Muya, si Aki, pigrepresentar niya si ama niya. Yan po sa record, talagang actual siyang occupant diyan sa loob kang Fernandez compound na sinasabi. Yeah. Ini pong piglipatan ining Liberty Village po ni. Ayun po. Oo. Kung iaano mo po, i-describe mo po sa satong yung mga paraan tabay, ano na po ang itsura kaning Liberty Village na ningon yan? Ayun po. Ini pong Liberty Village na ni, pamuso man po sa inaapod ning La Presa. La Presa. So, Okay. may La Presa 1, Liberty Village 1, sa kaning Liberty Village 2, La Presa 2. So, yan sila po sa La Presa 2, Liberty Village 2. Magtayda mo lang po ining lugar na ini. Ini pong Liberty Village 1, kung mahihiling mo po dyan, kung makakaagi ka dyan, pasiring kang Karayam, pakabalyulan ning tulay kang Balatas baga. Okay. So, may tinambong bago po dyan, tumpawala. Wala, oo. Umalaw ko lang mong diretso. Ang tumbok po kang tinampong ito ang Liberty Village 1. Sa right side lang ka to, yan po ang Liberty Village 2. So, yan po ang Liberty Village 1, may kuryente na. May kuryente, may Oo, tubig na may siguro. tubig, ulupan tubig dyan ngunyan, public faucet lang. Tapi kaso pa lang po si pagdating lateral line dyan. Lateral lines. So, nag-request naman kami sa MNWD. And duman po sa Liberty Village 2, pinupunan ko naman pong ayusin si pagpalag dyan ng shallow wells muna. Ito po ang bomba, bomba. ang jetmatic pump na sinasabi ta. Para at least po, habang natutugnog sinda, may mga gamit na sindang tubig. And ang sa kuryente po, arami mo lang po ang poste na pwede sinang padalaganon ang drop wire pasiri sa ginigibon ng araw. Okay. Ansod po kayo, simple pagpakarakan si tinampo sa laog. Pero duman nga ni Mga sa amenities. La Presa 1, karon may tinampo na. Dahil pa man po yung kompleto dyan, pero po, parikit-kit po, natataon ng atensyon si mga kagadan sa laog. Pero sa madaling pagdaram, halos saro ng komunidad siya na may kuryente, may tinampo, maski nga di pa man kumpleto. Oo. Ito pong La Presa 1, may lateral lines na. Mayo pa po, tayo po si Piga, ayos po yan na malaga naman yung lateral line. Maagi na po siya, didi sa main road taga. Ining tinampong palaw doon na dakula. Tagad to kaya, dahil nalalagan ni lateral line yan, tayo itong, ang inaagyan pa, itong salit side bagang garo, dakula lang sa eskinita. Okay. Kasi si inaagyan natin ng lugar, abo magtugod si Kagsadiri na paagyan si Luti niya, privado Luti. Ini pong bagong tinampo, dahil po pigdon na rin sa tuya, so may pudre po kita na gamiton ito. As in, maagyan kaning lateral line na ini. Okay. Kaya siguro dahil mahalo yung panahon, halipot lang na panahon, magkakagawa na nin maray na serbisyo, supply kan tubig duman ano. Po tabi. Potable water. And then ining komunidad na ini, Engineer Sir Jason, maharanid duman sa Balatas New Development Area. Itong kung saan igwa ng eskwelahan, igwa ng evacuation center, igwa man ng hospital. And kadakol pang ipapatugdok duman na talagang mapapakinabangan bako lang ka mga taga La Presa, kundi kang enterong mga taga syudad na gikan dyan sa areang iyan, kang Balatas and Kararayan. Okay. And tigpira po sinda engineer na pala na sukol kay itong daga na tao po niya to sa 8 na pamilya. May average lot size indang 40 square meters. Ang 40 po baga, dakula naman. Kung ito mga bagong subdivision digdi sa Naga baga, for socialized housing baga. Ang iri baga nasa 40 man lang halos. Halos parehas lang sinda. Kan sukol. Oo. Halawag mahiwas na ining 40 square meters. Ang dimension po nasa 4 by 10. 4 by 10. 4 by 10. 4 ang width niya, ang length niya is 10 meters. Oo, ini pong 8 pamilyang ini sir na naka resibe kay ito pong allocation, land allocation po kang nakaaging petsa 10/7 o di pa ako napapasala. Nagpupuna po sinda na magtugdok kay itong sa indang mga baong istaran. Iyo po. Iyo po si paabot sa kong minsay katong iba na pinupunan po ninda and si iba nagpupupo paglag katong septic tank. Kaya mas inito ninda ta importanteng maradatong may septic tank na sindang. Okay. Sige. Okay. Sige po. Ngunyan mga tugang, sa pagpapautob po kang moratorium, ito pong moratorium duman sa kaantabay sa kauswagan program kana lokal na gobyerno,
digdi engineer baga inibagang housing, socialized housing kang lokal na gobyerno kan syudad din Naga. Na kung saan kadakol na pong nabenepisyaran ini pon po kadto kang panahon po ni Jesse Robredo kundi po ko napapasala. Ayun po, Dabi. Ikaw pa lang kitang bigpapautob na moratorium. Moratorium po ni sain para kisay ang moratorium na yan. Ang moratorium po, yun po ni si pagpapundo mo na kan si pag-apply nindaga sa paay kaning programang ini. Okay. Duman po ni sa mga ordinaryo nag-a-apply lang. Dahil po didi ka bali si mga ito bagang may mga kaso na ito may mga order na ning demolisyon. Ito po talagang dapat urgent ang kasimbangan sa bagay na yan. Dahil man po ka bali duman. Ito lang pong ordinaryo nag-a-apply, iyan po pinapautob ning moratorium na ini. Na dahil sila makaka-apply ko, dahil sila makakasabing ng application. Ano po si naging basihan kung pigpapautob ta ang moratorium? Ang naging urulay po kayan sa Housing Board, as in sa Committee sa Sanggunian, Committee on Housing and Settlements, na dapat po masimbagan mingo na si aplikasyon kato mga pirang ribo almost 6,000 applicants para sa luti. Masimbagan mingo na ito bago kang para ako ng bagong aplikasyon. Dahil po kung sige kaming ako, dahil may nasimbagan pa si dati pang nag-apply, baka po maglubong ang aplikasyon sa Samuya. As in po, medyo, kaya naman, grabe nang magiging kaaditan o stress naman sa mga nag-apply. Dahil panatawan sa kudun yan. Kaya po. Kung ano na po ang sitwasyon, hay na po kitang yan sa pagpautob ng moratorium. Ang gusto kong sabihin po, ano na po ang kilabtan kan sa tong opisina para siyempre ang kautuyan to po baga dahil magparadagdag ano. O nyaw na po kita duman sa halos kabangan na may tatautang titulo o ano. Si moratorium po, ang ginigibong proseso ko niyan, ina-update me po o bina-validate me si mga nag-apply. Malanganin po ngunya si Mana mapaluwasan sa kuyang opisina ning mga surat para sa mga barangay o mga punong barangay na kung pwede agad ang tabang ninda na i-identify ang sarong aplikante kung ini manangga diyaon pa sa lugar ninda o sa barangay ninda buhay pa o kung nasa inang unya kung may impormasyon sinta sa bagay na ini para po si validate mi man ning mga application ninda mas madali dahil po may initial ng info kami nakuha sa barangay. So iyan po ngunya si Manny Papa resibi ko po yun sa barangay para agadon po ang sa indang tabay sa barangay. Alam po wag ang sarong aplikante ano yan pigbawan ning buhay. Ano po mayo na to, mawawara na to o itong automatic itong akin niyang ang application po kaya non-transferable po ni. Bako po niya kang tinawag ka ng daga, pagada na po si beneficiary, pero po si direktang heredero ang magsangli sa iya na maging beneficiary kan daga. Okay. Pero po mere application, bako po siyang transferable na pwede transfer sa akin. Ayo. Po, Di kay po si Aki mag-apply pwede po. Kung ang kamugtakan niya po, malaw duman sa sinasabing excluded duman sa moratorium na sa moratorium ta. Ayo. Pero halawig pang maray ni engineer medyo halawig pang maray ni nulita ano pa lang kita mas hapot pa lang kita sa barangay. Paggiling ko po, tinawan ako kan Sangguniang Panglungsod para po submit ng report hanggang sa December 31, 2022. So mangaling-ali po kang last week, nag-urulay na po kami. Kaibanan ko po sa naging pag-urulay ang chairperson o chairman kang Committee on Housing and Settlement, si Councilor Jesse Albius, and kay bako pa po sa meeting na nangyari si mga representante kang Naga City Urban Federation para po bilugon si plano para po mapadali mi ang pag-validate kina o pag-update kan sa listahan mi. Okay. Kita po baga may binabakal na mga daga. Unya, nasa pipeline na po. Gusto mi na bago kita magpungkang programang ito, o proyektong ito, tapos minaman po si validation kanin, si updating kang listahan para po diretso na kita. Dapat po mayong mawalat. Dapat makaiba gabos. Dapat makaiba. So sa imo pong kalkulo, pera pong aplikante kita igwang ngunyan. Dumang po sa sinabit ko sa Sanggunian na report,
igwa po kong naisabit na 5,951 applicants nag-apply. As of July yan, 2022. So, nagpuon kita kang moratorium pag-implementar yan ka October 1, 2022. So, puon July hanggang October, may nagsarabit pa pong application. So, madagdag po itong numero ito, pero siguro dikit naman lang. So, yun po itong asikasuntang matauan kasimbagan sa maarabot na panahon. Kaya dahil kita nagpapa-apply ngunyan. Okay. Mhm. Pao? Engineer, how about itong mga applicantes na sa sobrang halinin na paghalat kang kasimbagan po para duman sa pagkakaigwa kay itong land allocation para sa programa, alagad sobrang kaluyan po nga ni nagkaigwa na po lugod sinda kay itong pagkakataon na magkaigwa ng sadiring propriedad. Ano na po si disposition po kang Housing and Settlements Development Office sa mga applicantes po na ini? Maliwanag man po baga na sinasabi kang programa na pag magwa ka na ning daga na maistaran o sa diri mo na, binabayaran mo pa man yan sa pag-ibig o direkta mong binakal yan, dahil ka na po pwede maging beneficiary kang programa. Taigwa ka na. Pero halimbawa, natauan ka na. Iba man itong natauan ka na, nagkaigwa ka na daga dahil sa programa, tapos nakabakal ka, dahil man po yan problema. Pero kung halimbawa ka na, nag-apply ka no, tapos nagkaigwa ka, dahil ka pa natatawan ng daghali sa programa, dahil na po siya matatawan, dahil igwa ka na eh. Pag-update po kang application, hanapan mo yun sa imo. Tapos sa lawag ng panahon, sigurado kung baka yung iba dyan, nagkagawa naman pagkakataon na makabakal ng daga o nagyaman naman. May po ba? Ko yan. And ini pong mga beneficiaries pong iniyo, ano po nga ni sinaging beneficiaries actually kwen po ni applicantes pa lang, ano po sinaging requirements mo ninda para avail po, maka-apply po, maako po si applications ninda para digdi sa programang ini. And ano po si mga dapat nindang pig-complete na mga dokumentos. And in kaso po na matapos na po si updating sa listahan, pwede sa moratoryo, mabago po ba kita ning listahan kang documents para sa programa? Siguro po nagkakapiraman lang ang ahaga dumi sa enda, base duman sa mga pigsabit ng documents. Po siguro itong paghiling kung sa panahon ko niyan, baka igwa nasin ng pagsasadiri. Importante po itong maray. Dahil lang siyempre, pinapasiguro ito man na ang tatawan si Mayo pa man talaga. Para po, masimbagan tapang ngayon po, itong Mayong-Mayo. Itong Mayo talaga. Kabali pa po sa requirement na pig-aagad mi dyan, ka nagsabi sila ng dokumento ka ito, ito pa bagang dapat mapahiling niya na sinda. Usually po kayo application sa spouses yan, sa mag-agom, dapat butante sa Naga. Butante sa Naga. Tapos po, may residensya sa Naga. Nag-i-star sa Naga. Po. And mayong pagsasadiri sa laog kang Naga, sa probinsya, o sa ima na parte kang Pilipinas. Mayong pagsasadiri ng daga. Dahil mayong restradong daga, nasa pangaran rin da. Ini pong moratorium na ini, engineer, paano po ini naipautob kang sa indong opisina? Base po doon sa resolution, SP Resolution number 2022-796. Ang ginigo ko po, na-receive ko si copy kang resolution, nagpaskill na po ako sa opisina, sa luwas, nagkapirang permanent space dyan sa opisina na pinapa-easy sa gabos ng mga interesado mag-apply na ngunyan pong panahon niya. Ngunyan na panahon, poon kang October 1, suspended na po ang pagpa-apply sa programang ini. And ano po ang piglalauman mo, engineer, na resulta sa moratorium and then updating po digdi sa listahan na ini kang mga beneficiaries po kang kantabay sa kauswagan social housing o socialized housing program kang lokal na gobyerno? Ako po nagtutubod na masisimbagan ni kung dahil mang gabos si majority kasi nag-apply na may mga pending application sa MUYA sa maarabot na nagkapirang bulan o baka abuton ng kapirang taon. Ta 6,000, almost 6,000 na po yan. Dahil lang po nguyang baga, padagos ko na may binabakal kitang daga. Ang sarot ng binabakal na daga, dakulang mara dyan sa may parting pakul.
Almost 12 hectares yan labi. So makaka-generate ako dyan ng almost sa benta ng 1,900 to 2,000 lots. Po, pag nadagos na po yan. Yan po pinag-expropriate ta. Under expropriation proceedings po yan. Naka-file na po si kaso and halaton na lang po si magiging resulta kan si kasong iyan. Yan po expropriate ta para po sa gamit pampubliko. Yan po. Tapos kung kapag kitang binabaka dyan sa may party kang San Felipe, nga 2.5 hectares man yan, na makakadagdag duman sa bilang na kan sinabi ko sa bagong numero. Naunang bita mo tabi, engineer, na binabakal tato sa bagay ng expropriation, ano. Pwede pong ipaaram ta sa paradangog ta na may mga iba pang paagi kung paano ang pag-acquire ng daga, ano po? Iyo po. Oo. Ano po itong mga ibang paaging, ang expropriation po, yun na dyan. Pinakahuling resort Ito mga dyan. pinakahuring kuya na yan, resort. Oh. Ayun po, may direct negotiation kitang inaapod. Kaulay ta si kag sa diri kan daga, asin po, pinapahayag ta si intention ta sa iya. Nababakalon tanda yan para gibuntang sa rural settlement area. Pag nagkuyog po si kag sa diri na, sige, ipapabakal ko sa imo. Nagkasundo sa perresyuhan. So, dagos-dagos po ang negosasyon. Magad lang po kita pero yun po kayan, dapat may authority si mayor para pa makipag-negotiate. Ano. Pag uga na po kayan, as nagkasundo sa perresyuhan, so, agi mo na tayong dokumento sa barakalan, iso po proseso po yan, papapurman sa sanggunian, para po sa magkakanigong garong bindisyon, na iyan, bakalunta. Okay. Ang panduwa, pwede po duman sa sarong mood na, alam ba, may property ako, pribadong tao ako, may property mo ng syudad. So kung gusto kang sa diri kang syudad, ay kag sa diri kang pribadong lote na, sige, syudad, uga ka masa ng lote dyan, diribay na lang kita. Mag-exchange kita ng property. Ayan ang biga po na swapping. Oh, land swapping, land exchange. Oh, pwede Oh. po yan. Or, halimbawa, may property mo na kung dakula, may nakaisar dyan na informal settlers. O, parte kang daga mo, gusto kong gibuon na settlement area. Di ka kaulayan ta ka. Landowner, pwede ba na sharing na lang kita? Baka lang ko ang parte kang daga mo. Tapos, yung mga informal settlers na ni, dyan ko ilalaw sa parte kang binakal kong daga sa imo. Huwag tukod may sarili kang daga, di okay lang. Pero mas magayon dyan sa mga moods na ini, ito bagang kung may sadiri ng daga na mabuot as in gusto magdonar, tapos idudurar niya ang daga niya, mas maray. Ano man po ang return of ROI, return of investment, o itong magiging pabor man para sa makukuha niya mga benepisyo doon man siya nagdonar? Doon po sa nagdonar, dahil ko na po sa mga pangaran nila, nagkapirang pamilya po hindi sa Naga na nagdonar sinda, ang iba, dahil po may mga informal settlers sa daga ninda, ang ginibuo nila, nagbakal sinda ang daga sa luwas kang property nila. Asin po si mga informal settlers duman sa daga nila, tinawan nila pong daga, duman sa binakal ng daga. Ang nangyayari yung proseso, dahil man direct lang tinatao kang kagsadiri duman sa informal settlers na nakistar sa daga niya, kundi dinudunar niya sa syudad na may kasunduan na pag na-subdivide yan, ang mga looting iyan, itatao duman sa mga informal settlers na na-identify nila, nakaistar duman sa daga nila. So, nagkapirang pamilya po sa Naga na araw ka ng ginibo nila. Tabang po yan sa inda dahil naiwasin na magsaangat pa ng kaso, magkasos ng dakula sa korte. Tabang man sa city, dahil po, kita po baga, medyo tika po man kita sa tuyang pundo para magbakal ng daga, para i-develop ni sa rural settlement area. Okay. O pa, may ano ka pa? Sa iba pa mga kahabutan, mapadapit tigdiyo sa expropriation and pagbabakal kang mga daga na magagamit kang lokal na gobyerno para sa iba pang mga programa sa pagbeltada kan sa tuyang programa. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montesilo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos. Pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga, natawahan kaming bahay nga, hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na pigtawanan ming arog kaning project ninyo hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka,
Salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ano ko kasi di ko nga ikalain nga ito tinatanggap namin kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha. Ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montesilo kami nagaano nga hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor sa Ligasyon, talagang mahiguson. Kay Gwaning Maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga kurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na dakula na tapos magayon pa, magiging child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Mga tugang, uwi na ang programang Satong Aramon. Nagbabalik ang programang Satong Aramon na kaiba po ang sa inyong lingkod, Paulo de los Santos. Si Riman, ang sa inyong lingkod, Jason Yola, kaibahan tangon yan bilang guest, si Engineer Rolly Campillos. Ngunyan engineer, mapadagos niya ton sa tong pag-urulayan, mapadapit digdi sa pig-expropriate or pig-acquire kang local government unit kang syudad Dinaga. Ining mga dagaan na ini sa parteng San Felipe and Pacol. And kung tatawan po kami engineer ning recall, para sa inyo nga ni engineer gigibuhon, agagamiton kang local government? Ang mga looting ini, pag na-acquire ta na, gagamiton ning resettlement area. Kang dagdag na resettlement areas ini, duwang looting ini sa Naga. Engineer, maabot ang panahon na mas madudubli pagaro may triple pagaro ang ma-avail kaning programa Kanta-based kausugan program. Ang gusto kong sabihin ma-expand. Ano po ning igong kakayahan pa ang syudad na mas mapadakol pa ang homelots para sa mga urban poor communities? Sa duwang bagay pa ang siyudad ng Naga, ang Naga mismo, ang land area, din naman nagdadakula. Ayun. Pero ang pangangaipo po sa istaran ka mga tao naka-istar, nagdadakula, nagdadakul. So, maabot ang panahon na data na kakayahon magpara gibo ng settlement area, ito mga horizontal development baga. Ang area for residential purposes, limitado man yan. Baga. So, ang ginigibo tanangon yan, o pangduang bagay, ang ginigibo tanangon yan, nag-iisip na kita na maglaag ng mga vertical housing project sa Naga. Paitaas. Itong pataas na. Ito bagang ang apod sa Manila, tenement bagay na. Tenement house. Ito mga business housing type kadto. Ngunit may iniisip na po kinang city na ilagman sa siyudad kang Naga. Ang sarong lugar nga ning pinag-uulay na pwede sir na ilag ang proyektong ini diyan sa barangay Santa Cruz. Halos kataid lang katubagang Santa Cruz Evacuation Center ta. Naman sa City Health 2, katarawid lang kaya. So, yun ang sarong project area na pinag-iisipan na naman ilaag. May mga lugar pa man sa Naga, pag na-acquire ka na kang city government na pwedeng ilagan kayan. Kasi madadagdagan ang bilang ka mga proyektong arog kayan sa Naga. Agar tenement man yan. Po, pero pag-iisip talang po ito baga nga building na ang langkaw, dahil na po kay puan, o dahil pigre-require na maglag ka ng elevator. Ito po baga. Garo ang 5-story building garo, naarog yan, garo dahil man required ang elevator. Hindi man siya gayong halangkaw. Po, dahil gayong masyado. Medium rise housing unit lang po yan. Ini pong mga dagaan na ini, once na matugdukan po kayo itong mga housing, digdi na po may nginabang si mga applicantes na haloy na pong nag-apply for the housing program kang syudad. Iyo po. Diyan nga ni po, pinag-urlay po na mayor na hanapan ng, siguro po kung makahanap si mayor ng pondo para po ang lilipatan na lugar, bako sa naman ng daga.
itatao. Pati po, bakong itatao tapos siyempre babayaran niya. Kaya na po ang si housing component kang si proyekto. Taka po baga naglawig ang nagkapirang panahon, taon, na talagang daga lang ang tinatao tang award sa mga nag-apply sa programa. Pero po niya po, pinag-iisipan ni Mayor na kung pwede, kung posible, makakuha ng pundo, pati po si housing component, kaya na. Ang kadipisilan po talaga sa mga nagrelipat, dahil tios man, ang pagpatulog ng harong. Mas mahal po baga ang cost kang harong kisa kang cost kang daga. Saka ang daga, pwede mong hulog-hulugan nga ni. Iyo po. Pero ang pagpatugdog ng harong, Ang pagpatulog ng harong, mautang ka sa doon, nakulaw ng interest. Kung iutang mo yan. Kung makamang pagpatugdog, nadidefeat po si purpose ta. Ang programa. Kaya dapat talaga, dapat magkuya na kita, one step ahead na kita, yan pa si housing component, yan naman po talaga. No. Ini pong sa San Felipe, aramon mi man po kung guraan naman po kahiwas ini and piraman po ang mga beneficiaries na pwede pong manginabang po digdi sa loting ini sa San Felipe. Mga 2.5 hectares po ini, si mga ginabang po di, more than 200 families, mga 280, something like that. And sa may sain po ini dyan sa San Felipe, kung di pa ako napapasala, duman ni sa may parte kang cockpit arena, tama? Sa Balyong Tinampo po, pero may malaog pa siya. Bako siyang along the road, kundi malaog pa siya. Okay po. Ito pong sa may parteng Pakol, piraman po si Sokol kadto, sir. May pig-isip po na ang average lot size diba, mga 50 square meters ang kada saro. Ulo po dahil pa yan na final. Siyempre, isubmit ko po ang draft kayan kay Mayor pa. Pag-ulayan po ko anong mas maray para sa magiging beneficiaryo duman. Ito pong lote duman sa barangay Pakol na ngunya tigpo proseso man, mga in total po, gurano po kahiwas to? Mga labit ng 12 hektaryas. Dakula po to. Kaya garo baga, magiging sarong dakulang komunidad duman sa parting ito pag natapos po yan. And after po kung makwerta na po, ano po si Enot Yatong Lakdang, mga building components muna, siguradon ta na muna na igwa po ning dalan para po duman sa pagpatakod po kang water distribution lines. Gabos po yan, asikasuntang matapos o makua bago po siguro si pag-award sa Luti. Takita po baga sa syudad ni Naga, permitan pinapasiguro na panag-develop ito ng sarong lugar para sa informal settlers, dapat po klarado na may papel yan o so may mga clearances po yan. Hali sa CPDO, makuha kitang palsi, makuha kitang DP kayan, tapos papaproban ng subdivision kayan, isabita sa Bureau of Lands, tapos po kapos na kaipuan ng clearance sa sa Ichilio RB, kinukuha ata po yan para po panagpuon kita dyan, mahiling na kita mismo sa syudad, sinusunod na po ang proseso sa pag-establish sa subdivision. And kaso po, engineer, na akwerta na and naging subdivision na po ini pong mga piga-akwertang daga dyan po sa San Felipe and Pakol. Paano pong igwang investor o igwang pong negosyante na mag-interest po na magtugdok dyan yung sabihin ta na po bagang satellite market or mini store, mini mall? Ano po ang disposition niya to po kayan? Gabos po ni ng mga bagay na mabago sa paggamit kayan, maagi po sa syudad. Kung tugutan po yan kay syudad, asin po nasa prosesong tama, mamang pong problema yan. So gabos po talaga yan, maagi sa prosesong araw kayan. Dapat may pagtugot muna sa syudad, hali sa syudad. Ayan. And ngunyan po, huhurin na lang po na anunsyo or kung igwa po kita ning ipapabot sa publiko, mapadapit po sa programa kang HSDO sa lokal na gobyerno kan syudad. Ako po nakikiulay sa mga nag-apply na dikit na lang pong paghalat. Ngunyan po baga, may moratorium na kita dahil na kita nagpapa-apply sa mga bago na gusto mag-apply. Asin po, kami
sa loob ng gobyerno lokal kang Siyudad Naga, inaasikaso po ang sendong pangangaipo. And talaga pong sa termino ng po ni Mayor Son, talagang gusto mo po na ining mga nag-apply na ni matawa na pong kasimba kasi haloy ni napigahalat. Magkagawin sa diring maistra na daga sa Siyudad Naga. Engineer Rolando Campillos, mabalos po sa pagtamo pong onra sa imbitasyon po niya mo na makaiba ka po digdi sa programang sa tong Aramon program. Salamat man tabi sa inyong dua, Jason and Pau. Kasi sa mga naghinanyog po kasi ng programa. Mga tugang, nadaog po nindo na ang gada nabasog po kamo ni Engineer Rolando Campillos ning mga impormasyon na kay puan po na maipabot po sa indo. Ngunyan mga tugang, sa sunod po niya itong bisita, mabuelta na po ang programa. Kami po nagpapasalamat kay Mayor sa City Government na kami natabangan tulos na tauang kami kang samuyang kahagadan. Kababan po ini. Kaya po, hinagad mi kay Mayor Ligasyon na kung pwedeng magkaigo kami ng road tapping kan samuyang lugar na tulos man na tinao sa samuya ang samuyang kahagadan. Hinagad mi dahil po pasan na nahaloy asin po na itao man po tulos samuya. Po mga inot na aldaw, ang lugar na ni talagang kababa, dikit na oran tinutubig. Ang karahayan po kani yung napalangkawaan sa muyang tinampo. Inot, may mga aki po kami nag-i-eskwela digdi. Karami po ang eskwelahan digdi yung Triangulo Elementary School. Pag nag-uuran, dahil na po babahaon, dahil na sila malabo sa tubig. Kami po na taga-digdi sa Zone 2, Smallville, Hawa, Del Rosario. Taos puso po kami nagpapasalamat sa gobyerno lokal kang Naga City sa pamamayo po ni Mayor Ligasyon na siya pong nag-aprobar kang samuyang tinampo digdi. Salamat pong maray. Salamat po, Mayor. Pagka maagi po kami, marugion po igdi kasi mga daga pa po ini. Bale, nag-aagi lang nga po kami dyan sa baba kasi dyan po sa baba, sementado. Benepisyo po, malawak na po ang agihan mi. Kung may motor po, makadiretso na po digdi, pwede na po siya digdi mismo mag-agi sa muya. Dahil na po kami madipisilan, makarga pa, maharayo, harani na po sa muya. Pati po yung mga senior mi, kalakon man po kami iding senior, naglalakaw-lakaw po sinda iding sa pagkaaga, nakakapag-ro exercise na po sinda iding. Maray po para sa indang. Pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan.
can better be the conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kingaling ay aming ipakikilala. At di mo mapipigilan, ang kwento ay magdudugtungan. Mapag-alaga, magtitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas loob ito ang aming bayan. Nagana, handa na nagana, nasasaligan. Nagana, nangangapaman. Nagana, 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 nagana. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, nagbabalik ang programang Satong Aramon at your service Paulo de los Santos. Itong lingkod, Jason Yola, nagsasabing marahay na aga, marahay na aldaw ng Sabado, mga tugang. Ngunyan mga tugang, akong kasubago baga si Engineer Engineer Rolando Campillos ang pamayok kang Housing and Settlement Development Office kang lokal na gobyerno sa itong naging bisita. Ngunyan, ayaon po rigdiyo ang sa tuyang ginagalangan na City Administrator kang Syudad Dinaga. Mayong iba si dating Konsyal Elmer Baldemoro. Sir, maray na pagkaaga po sa imo, sir, and welcome po sa itong programa. Maray na aga Paulo, maray na aga Paling Jason, maray na aga po sa gabos na naginan nyo kasi nagdadalan. Ngunyan po, sir, may siselebrar po kitang National Children's Month. Paano po nakikisumaroan na lokal na gobyerno kan syudad kada bulan po ni Nobyembre? Ang lokal na gobyerno kang Naga, usually, pirmi man kita na parte kang selebrasyon kang Children's Month. Ngunyan, dati baga, October ini, kaya lang base duman sa Republic Act 10661 na pigdideklara na iyon na ang November, ang Children's Month. Kaya ang lokal na gobyerno kang Naga, padagos po sa mga ginigibong activities para sa kaakian. Ngunyan po baga, ngunyan na taon, ang tema ay ang kalusugan, kaisipan at kapakanan ng bawat bata ating tutukan. So, nag-a-adjust na po kaya kita from pandemic stage, nagiging normal na kita. So, may mga changes na po duman sa mga datitang activities na usually online. Ngunyan po, may mga face-to-face activity ng gigibuhon para sa mga aki. Sir Jason, may hapot ka? Ayun. Medyo ang isa ko kuya tabing ihapot tabi sir medyo maluwas lang muna ako sa topic na yung napapanahon kay ngunyan. Ano po ang halos gabos na programa, projects para sa mga kaakian na itatauta po pero ini pong intervention, magkakanigong intervention para sa mga kaakian. Tangani pong mailikay sinda sa pagiging biktima kang mga heinous crime, panlulugos, panggagadan, o ano pa man ang mga krimen na talagang sa panahon po niya nangyayari, lalo na sa mga kaakianta. Lalo na ito po bagang sa bagay ini si Iris May Payong 18 years old. Di ko lang alam kung sakop pa, pero bako man siyang taga-Naga. Pero po sa mga taga-Nagang jóvenes, ano po ang mga programa o interventions na dapat ang ipautugta? Iba po ang panahon mo niyan. Ayo po, kaya nga po baga ang satuyang alkalde, pig meeting na si security cluster. Kabali po dyan ang PNP City Director, si mga Deputy City Director, si gabos na mga substation commander, pati na din po si mga pamayo ka mga opisinang concerned digdi sa City Hall. Pig-meeting niya kan sarong aldaw para po pag-urlayan manunungod sa security
dahil nga ni po duman sa nangyari kay Iris. Although bako ito digdi sa Naga nangyari, alagad may parte duman kang insidente na nag-agi sa Naga. In fact, nagsakay siya sa Bicol Central Station and nanotaran duman na day nagagana si mga CCTV camera. So minanigo po kan sa tuyang alkalde na diriharan tulos si mga opisinang in charge na mapadali po si pag-install kadtong mga ipoprocure na CCTV camera para duman po mailaag maribayan si mga day nagagana sa Bicol Central Station, pati na din po duman sa mga strategic location kang Naga na kung may siring man na insidente, madali pong masususog. So iyo po yan itong saro sa mga security measure. Pandua, ito pong pagrehistro giraray kang mga trimobile driver na nagkakayod pang banggi na kaipuan po magrehistro sinda sa Plaza Quezon and sa mga PNP station. Ngarig po madaling masusog kung isa itong mga nagkakayod na tricycle pagkakabanggi and other measure po na para malikayan ini. Sa parte man po ka mga kaakian, mas ginigibo itong pag-empower sa inda, aram ninda itong mga posibleng mangyari in kaso may mga arog kaiyan. Kaya nga po baga pinapakusog ta itong Barangay Children Organization na itong mga aki mismo natutukduan kung paano malikayan ang mga posibleng krimen, and at the same time matukduan man itong mga kapwa aki ninda na sinda maging responsable, as in maging tultul na syudadano kang syudad na malikayan, dahil bako lang tukduan itong mga posibleng victim, kundi pati na din itong posibleng perpetrator na matukduan. Pero ang usual kaya pag pigbabasol na itong mga biktima na dahil ka ngaya dapat ngaya dahil kuta nagduman sa arog kaning lugar, dahil ka dapat kuta ngaya sa harong ka lang. Alagad may mga sitwasyon na dahil man talaga may iwasan. Tano dahil tatukduan itong mga kapwa, mga aki na dahil dapat gibuhon ang siring na arog kaayan na itong mga kalalakihan na mga aki na dahil maging advantageous sa kapwa ninda jóvenes. Kaluyahan babae. Baka saro po yan. Bako lang itong binabasol ta itong mga biktima, kundi baka matukduan ta din itong mga posibleng mambiktima. Kaya nga ni po pinapakusog ta itong organisasyon ka mga kaakian. Okay. Lumuklat po si Satoya Matano sa kasong ini Iris May. Ang sarok pong naobserbaran ko dyan, siguro kayo po itong marikas na pagpaabot nin impormasyon o sumbong kan sarong pwedeng nakakamati na magiging biktima siya kaarog kayan. Araw po kay Iris May, itong pasiring pa lang duman sila sa lugar na Haralangkawan ang duhot. Dapat nakaapod na siya na taon marikas man ang pagresponde. Igo po kitang paagi, sistema na mapakusog ang komunikasyon, hali duman sa pwedeng maging biktima, pasiring duman sa mga autoridad. Iyo po, kaya nga ni, ngunyong baga uso itong group chat na ining mga aki na ni, ining mga aki tangon yan, usually igo sindang group chat sa pamilya, sa mga barkada, sa grupo ninda. Dahil kung minsan kaya kung personal call, minsan baka day man nakaantabay itong linalauman, maray kung itong dakol ang pwede makabasa o makahiling para dahil pag-araw kaya na sitwasyon, syempre yao na itong pagkatakot, dahil na aram kung anong gigibuhon. Pero kung may saro lang masendan, kung sa group chat makasend siya na yaon sa arog kanin na delikado, ito ng mga makakabasa duman, ito makakaresponde. Dahil kung may siring kutang arog kaiyan na pangyayari, syempre pag may makabasa duman, makukultulos si attention ka mga autoridad, pwedeng mapasadahan tulos itong lugar
pinangyarihan, and baka dahito nangyari itong arog kadtong krimen na pwedeng naporbaran pero dahil mangyayari itong arog kaning nangyari. Saka siguro po, dapat ba ilagta talaga permisa sa tuyang kaisipan, itong mga magurang na mapasakay kan sa ilang aki, mahali, ritratuhon siguro itong number kan tricycle, o itong lalawgan kong driver. Baka Kaya kaya may baka pangalan- maanggot man. baka maanggot man. At least ko yung baga, Oo. itong halos kadakla naman baga niya ng mga aki, may cellphone. Siguro baka pag nagsakay tricycle, ritratuhon tulos itong body number, isend duman sa group chat kang kapamilya niya or group chat kang grupo ninda para at least aware. Araw ko ba kang mga ginigibo sa Manila, once na pag nagsakay ka ng taxi, pinipicturean tulo si body number kang taxi, and kumbaga naka-alarm tulos duman sa kapamilya niya or kagrupo niya na siya yaon sa taxing araw ka ini, and paduman siya sa lugar na dudumanan niya, and nag-update. Syempre may estimate man kung ano oras maabot. Kung pag mga araw kaning oras na nag-abot, at least makokol na si attention na baka may maraot na nangyari. Magayon po ang programa pati kang Syudad Dinaga, lalo na pagtaon ng scholarship, mga educational assistance, libro, notebooks, mga komisyon, mga printer. Pero po, paano ta po mapapakusog paan pagpangataman sa mga kaakian? Halimbawa po baga, may physical education ba ngunyan? O itong inaapod na hikasi, di na ako updated. Pero itong mga physical education na program, siguro mas bagay kung mga self-defense ang itutukdo. Ito bagang kung paano mo didepensaan sa diri mo sa mga araw kayo, at least basic siguro. Pwede ta po yan i-incorporate dahil saro po baga sa program on esports itong capacity kang aki na may kakayahan siya. Ang esports po baga bako man lang yan itong manunungod duman sa kawat, kundi it teaches discipline, and kabali na po itong preparation kang hawak niya. Mas maray po garo na may part yan itong pagtukdo sa mga aki kung paano paano makakahagad tulos ng tabang, pandua itong kakayahan niya na at least maging kung dahil niya man maidepensa ang sadiri niya, kaya niya magdulag o magparakurahaw na at least makakos ng attention na may pwedeng may magtabang sa iya. Wow. Sir, Elmer, mabalik po kita duman sa National Children's Month. Kasi ngunyan po kaya, Sir Elmer, ang mga face-to-face activities, lalo na para sa mga kaakian, pigtutugot na po, huli po sa pagluwag kang mga panundon kontra COVID-19. Sa petsa, ano pong petsa ini? Sa petsa 15, igwa kita ning child birth registration. Ano po ini, Sir Elmer? Libre po ini or may bayad? Basically po libre ini, and ang gusto tang ma-address digdi itong mga aki na mayong birth certificate. Ang number one rights of a child baga is to have a name, a nationality, etc. So kung mayo kang birth certificate, kumaga si basic right kang aki mayo, and importante yung maray pera kayan iba gani itong requirement para ika makaklase, asin iba pa na pwedeng mangyari sa imo. And base po sa feedback na re-receive dakol pa pong mga aki digdi sa Naga ang mayong birth certificate. Although sige na ngani pong luwas ang satuyang City Civil Registrar, nagkakaigwanan ng mga mobile birth registration. Pero hanggang sa ngunyan po dahil nauubos. Ang target na po kaini is maubos ang gabos na aki na mayong birth certificate na matawan sinda. Kaya every year po kitang ginigibo kaini pera ka ngani ka itong mga mobile registration dahil gusto tang ma-address na magkaigwa sinda ng birth certificate. Libre po ni and katuwang po ang Naga City Civil Registrar's Office na iyo po ang ma-facilitate para po ma-address ini yung problema kang mga aki. Ini po open sa gabos na mga aki na taga-Naga
regardless po kang edad. Usually si mga late birth registration ini, kaya ina-accommodate po for as long as na kaya pa sa aldaw na iyan. Kung dayman nga ni makaya sa aldaw na iyan, pinapabalik po yan sa dumana mismo sa opisina kang City Civil Registrar, and dumana ipaprocess si application nila. No rin po ini ayun nasa Sa Petsa 15 Petsa pa po ini sa mga nagdadalan, Petsa 15 po sa People's Hall. So iniimbitaran po si Gabus na mga magurang na may mga aki pa ni mayong birth certificate na magdigdi po sa City Hall on November 15 po alas 8 ning aga hanggang alas 3 ning hapon. And sige po sir, may hapot ka pa Sir Jason? Sige, pag ano na lang. Sige. Mga iba pang mga pag-uurulayan sa satuyang programa, sa pagbuelta kang programa. Poon kang nakaigdi ako, talagang mayo paigdi yun yung tinampo. Agihan lang talaga ng motor, araw kaya, taho, hanggang makaabot kami duman. Kadtok, masakit talaga sa mga aki. Gahatod mi, tapos pag mauran, masakit to. Ito na aramin mi nga ni, na papatinampo mi. Siyempre nagkaurog na kami. Dahil na kami malalabuyan pag maka-eskwelahan kami, pag makatod ng mga aki. Talagang dakulang tabang. Dahil may huna-una magkakaigo-ide yun yung kuya, matitinampo na iniyo. Tapos ka itong nakuhan, siyempre na, salamat, matitinampo na, dahil na kayo magkaralabuyan. Maugma talaga, dahil na masasakitan. Salamat na maray, Mayor, sa pagtabang sa muya, igdiyo na magkaigo ng tinampo igdiyo. Siyempre, sa kada pamilya kang mga naka-arrestar igdiyo, nakulang pa sa salamat nagkaigwa na kami ng tinampo. Bako na dipisil na kung araw kayo igwa ka sa mga emergency. Madali na, lalo na kung igwa ng service. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami daw may tubig man igdi, makabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyang man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, bako lang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, hindi na naman sila masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Kami anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. Nagkakan sa kuyang pamilya. Salamat. Mga tugang, uira ang programang Satong Aramon. Nagbabalik ang programang Satong Aramon program with your service Paulo de los Santos. Nakaibaan taliwat si City Administrator Elmer Valdemoro. Napapag-ulayan po mapadapit digdi sa mga importanteng anunsyo, mga aktibidad katakod kay ning selebrasyon kang National Children's Month. May hapot ka pa Sir Jason? Okay. Ihaputan lang kay Sir Elmer, ining mapadapit sa Barangay Council for the Protection of Children Enhancement Training para sa mga aki sa Surinaga. Ano po ang BCPC? BCPC o Barangay Council for the Protection of Children, as in ano po ang kamauotan talakang konsehong ini? Okay. Ini po ang Barangay Council for the Protection of Children. Iyon ang konseho sa barangay na iyon ang nag-aasikaso sa mga programa para sa kaakian. And ini pong training para digdi sa BCPC regarding po ni sa handling of children at risk and children in conflict with the law. So gusto ta pong makapacitate si mga barangay official as in membro kang BCPC kung paano po i-handle ini yung mga child at risk. Ang mga child at risk po, kabali dyan itong mga siging ralayaw-layaw sa tinampo. Yan po bagang siging pakilimos, kumbaga mga at risk yan dahil baka anytime makakommit sinda ng crime or sinda itong mabiktima dahil permit po sinda nyaon sa tinampo. Ito man mga CICL or itong Children in Conflict with the Law,
ito ning mga aki na nakakakomiter ning krimen sa indang hubin na edad. So paano po yan i-handle through the barangay level dahil sindaman itong mga enot na hinahagadan ning tabang manunungod sa mga problema kang mga kaakian. Kaya mas maray na may kakayahan sinda pag kung sakali may magdulok or may igwang arog kani sa barangay, kaya nindang i-handle. Pati na din po itong referral system nagigibuhon. Pag may arog kaning kaso, sa idudulok, sa irarani. So, mas maray po na aram ninda and aram ninda ang gigibuhon kung sakaling may ma-encounter po sinda kaini. Okay. Mapalapit po digdi sa nakatalaan mo na Children's Congress. Kung saan pinatawan taning lugar ang mga kaakian, makapag-heras makasad ang boses. Ano po? Ayo po, although igwa kita ng mga child representative sa NCCWPC o itong local council tadigdi sa Naga, pati na din po sa mga barangay council for the protection of children, minanigo po na kada taon nagkakaigwa ng pagtiripon ining mga kaakian. Iyon na po ni itong mga opisyales kang barangay children organization sa 27 barangay para sinda po mismo itong makapaghaman man ng plano para sa inda. Dahil kita po bagadigdi sa Naga, bisado kita duman sa people participation. So hinahapot ta itong mga sektor na kung ano itong pangangaipo asin gusto nila mangyari sa inda. And parte na din po ini mga kaakian. So sa kongreso pong ini sinda po mahaman man ng mga plano para sa inda na isusumiter po sa tuyang mga opisyales kang syudad na for consideration dahil mas maray po na itong mga plano asin gigibuho na programa sa mga aki hali mismo sa mga aki dahil minsan po kaya ang mga opisyales kang syudad or ining local council for children iba man itong gustong mangyari para sa mga aki and mas maray po na mismo ang mga aki ang magsabi kung ano itong gusto talaga ninda para sa inda. Narin po ni tabi. Agigibon po yan sa November 19 digdi sa People's Hall, digdi po sa City Hall. And opportunity man ini na ma-encounter naman ka mga aki, si mga kapwa ninda aki hali sa ibang barangay. For 2 years po baga, si Children's Congress ta online, dahil nagkakahirilingan. So ngunyan at face to face po, personal nindang may hiling, makakaatubang si mga speaker, si mga opisyales kang syudad, and at the same time makakamingle ninda si mga kapwa ninda aki hali sa manlain-lain na barangay. Pero pong edad kayo na mga participants? Ang edad po kani mga 10 to 16 years old. Inikaya po itong mga aki na kaya ng itong makahaman ng mga plano dahil ang 9 years old po kaya medyo akion pa man yan na maray. Ito man mga 17, 18 more on youth na sinda. Kaya mas maray po na itong pagmati manggiraray kang mga aki. Okay, Bao, may apot ka. Amak City Administrator, igwa po kita ng nakatalaan sa November 17 to 18. Ini pong enhancement training po para sa Barangay Council for the Protection and Children. Saan po inigigibuhon? Ano pong oras and ano po ang objeto kang training? And ito pong tiglalauman ta po na manudan po kang mga miyembros kang BCPC sa nasambit na pong training. Ay po, yun na po ni itong pag-handle katong mga CAR and CICL. Gigibon po ni sa Sarong Hotel digdi sa Naga. 2 days po siya dahil gusto tang makapacitate si mga miyembro kaning Barangay Council for the Protection of Children. Pero po kaning BCPC, igwa pa kita ning LCPC. Ayo, ang LCPC po itong inaapod na digdi sa Naga na Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Yun na po itong local council na yung nag-aasikaso, yung man namamahala ka mga programa para sa mga kaakian. Magkakaiga po ng strategic planning asin pag-ibok atong local development plan for children. Mas maray po kaya na may nakasurat ng mga plano para sa mga kaakian ngarig whoever man po itong mga namamayo, whoever man itong magiging miyembro kani, at least igwa ng susunudan ng mga plano. Sa November November 23 and 24, 2 days program man po girarain.
Sige po. Sa iba pa mga kahaputan na sir, Sir Jason, Sir Elber, po sa pagwelta kang programa, mga tugang standby. Kami po na taga-digdi sa Sonto, Smallville, Hawa, del Rosario. Taos puso po kami nagpapasalamat sa gobyerno lokal kang Naga City sa pamamayo po ni Mayor Ligacion na siya pong nag-aprobar kang samuyang tinampo digdi. Salamat pong maray. Salamat po, Mayor. Pagka maagi po kami, marugion po igdi kasi mga daga pa po ini. Bale, nag-aagi lang nga po kami dyan sa baba kasi dyan po sa baba, sementado. Benepisyo po, malawak na po ang agihan mi. Kung may motor po, makadiretso na po digdi. Pwede na po siya digdi mismo mag-agi sa muya. Di na po kami madipisilan, makarga pa, maharayo, harani na po sa muya. Pati po yung mga senior mi, kalakot man po kami iding senior, naglalakaw-lakaw po sinda iding sa pagkaaga, nakakapag-ro exercise na po sinda igdi. Maray po para sa indang. Kami po nagpapasalamat kay Mayor sa city government na kami natabangan tulos na tauang kami kang samuyang kahagadan. Kababan po ini. Kaya po, hinagad mi kay Mayor Ligacion na kung pwedeng magkaigo kami ng road tapping kan samuyang lugar. Natulos man na tinao sa samuya ang samuyang kahagadan. Hinagad mi dahil po pasan na nahaloy. Asin po na itao man po tulos samuya. Po mga inot na aldaw, ang lugar na ni talagang kababa, dikit na oran tinutubig. Ang karahayan po kani yung napalangkawan sa muyang tinampo. Inot, may mga aki po kami nag-i-eskwela digdi. Harami po ang eskwelahan digdi yung Triangulo Elementary School. Pag nag-uuran, dahil na po babahaon, dahil na sila malabo sa tubig. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, nagbabalik po giraray ang Satong Aramon program with your service Paulo de los Santos. And ini po katakod kayo ni pong LCP si City Administrator. Para sa po ang strategic planning po kang LDPC na nakakuyan po, nakatalaan po sa Nobyembre 23 sagkod 24. Regarding po ni sa paghaman kang local development plan for children kang sa tuyang lokal na gobyerno kang Naga, para po maisurat na itong mga planong gigibuhon para sa mga kaakian. Although in place naman po baga si mga programa ta sa health, sports, asin iba pa, alagad mas maray na may document kitang nakapalaman na kumbaga sususugan na mga gigibuhon para sa mga kaakian. Ang importansya po kani maging isa man itong mga opisyales kang syudad, asin mga maging membro kang NCCWPC, may konkretong plano na para sa mga kaakian. And ano po ang kung pwede po sir na makataw ka po sa muning example kang saro pong programa sa sports or sa health para sa mga kaakian na kay puanta pong mai-document tigdi po sa gigibo na workshop. Ganyan po ang gigibo na lang ito pag institutionalize ka mga program. Halimbawa po itong sa health, itong first 1,000 days program for children. So mas maray po na nakasurat ito. Sa sports mas maray po na makahamaning program na kung ano talaga itong potential sport para sa mga aki na pwedeng ma-develop sinda dahil more on concentration baga ka mga aki, basketball, volleyball, pero itong mga individual sport baka data to natatawa ning lugar na mas pwedeng mag-excel dyan itong mga aki digdi sa Naga dahil kung manotaran ba ganito si mga ginaganatang mga gold sa Asian Games, sa Olympics, mga individual sport. So baka matawan niya ning lugar para at least promotion. Minsan kaya kung arin lang itong
sikat na sports, iyon lang to ang inclination kang mga aki. So baka itong mga individual sport matawan man lugar para mai-promote sa mga aki dahil baka itong potential para sa inda and ito man itong potential para sa naga na igong mag-excel na nagenyo para dyan sa sports na iyan. Lalo na po si Yaon sa tennis, halimbawa ano po ba kayo na saro yan sa mga individual sports, badminton and iba pa. So anyway po Sir Elmer, ano po di na po kita sa gigibuhon pong Children's Got Talent. Ano po ang dapat na abangan po hindi kang sa tuyang mga paradalan lalo na si mga taga Syudad Dinaga. Yeah. Dati po sa EduCare lang ini itong mga EduCare pupil. Angon yan po naghurot man itong medyo dardakula ng mga aki na kabali din sinda. So duwang kategory na iningon yan, enot itong sa EduCare Got Talent, panduwa itong pre-teen Got Talent. Ito na pong mga ang edad nagpupuon 6 years old and up dahil ang EduCare po 3 to 4 araw na edad. So duwang kategory na ini para mas matawan pang lugar itong ibang mga aki na ma-showcase ninda itong sa indang mga kakayahan through digdi po sa Children's Got Talent. So may hiling po ini madadalan live sa sarong gigibon sa sarong mall digdi sa Naga. However, madadalan man po ning live via FB page kang sa tuyang Naga City Government. Tapos po ang selebrasyon kang Children's Month ngayon ng Lumpiyembre, ini po masara sa pagi po ning sarong State of the Children Report na isiste po ang ma-deliver kani si Mayor, ika o si Iyo po, permita man po ning ginigibo kada selebrasyon kang Children's Month na ang ginigibong culminating activity iyo po ang State of the Children Report na ginigibo po mismo kang sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson Ligacion. So ini po itong pagpahayag kang mga programa, mga proyekto asin mga aktibidades na pigibo para sa mga kaakian digdi sa Naga. So may hiling ta po diyan si mga akumplishmento na nahaman na, si mga plano pang gigibuhon para sa mga kaakian kang Naga. So iyo po yan ang mangyayari sa November 28 sa session hall po kang sangguniang panglungsod and magiging live man po ni duman sa Naga City Government FB page para madalan po kang madalan digdi sa Naga. Okay. Ini pong balikan ta po ining Children's Got Talent. Ano po? So ano pong oras ini? Noarin po ini gigibuhon ngani po. Gigibuhon po ni sa November 26 alauna ning hapon sa Robinson Mall. Ini pong duman sa ano po itong sa EduCare ano po ang per barangay po ini ralabanan po kay ni? Iyo po dahil po sa limitadong oras minanigo po na 1 entry per barangay lang. So kung alimbawa po may nagkapirang EduCare ang barangay po nagkakaigoman sinda ning elimination round sa barangay ninda. So however itong manggana duman sa elimination round sa barangay, iyon na po to ang i-entry ninda para digdi sa Got Talent. The same man po sir duman sa pre-teen Got po, siring man duman sa sarong category na kung dakol po ang interesadong mag-entry sa barangay, ang barangay po nagkakaigwaman ng elimination round. So si manggagana duman, iyo ang i-entry ninda. And ngunyan po councilor and ini pong pagiging opisyal po dati bilang dating konsehal na nagtukaw po bilang dating chairman kang Committee on Children sa Sangguniang Panlungsod. Ano po ngunyan ang sa imo pong sisibutan bilang city administrator para sa mga kakian? Ayo po, nagpapasalamat po kita na pera sa pagigitang city administrator. Pig-designate din po kita bilang executive director kang Children's Affairs Office na iyo po ang opisinang nag-aasikaso sa mga programa sa kaakian. Kaya parte man po giraray kita maski
bako na po kitang konsihal na iyo ang Committee Chair on Children. Alagad katuwang po ngunyan ang bagong Committee Chair on Children, si Councilor Gail Abunal Gomez, na nakatutok man sa programa. Katuwang ta na po siya apon pa kadto, maski day pa siya councilor, kabali na siya sa programa sa mga kaakian. And ngunyan po, siya na ngunyan ang nakatukaw na Committee Chair on Children sa Sangguniang Panglungsod. So mas collaborative po ang mga ginigibong mga programa, lalo na po ang programa man ni Councilor Gail on mental health na kaipuhan pong marayngon yan, lalo na ka mga kaakian. Sa presente po, sir, ano po ang pinaka tinututukan po kang Naga City Children's Affairs Office? Ang ngunyan ng mga panahon na igwa po kita ngunyan ng kolaborasyon sa bago pong chairman kang Committee on Children's Sanggunian. Ayo po, padagos po itong coordination dahil kumbaga po may mga existing program on children ang opisina, plus ini pong mga bagong ini-introduce na programa ni Councilor Gail. So mas maray po na nadakol na programa para sa mga kaakian na lalo pong papakinabangan ninda. Kaya dahil po sa may mga bago kitang katuwang sa program on children, mas lalo pong napapamaray itong programa, and mas lalo pong natatawan ng attention, lalo na itong participation ng mga kaakian. Jason, mana po? Sige po. Mabalos po sa oras mga tugang, si City Administrator Elmer Valdemoro, ano po ang sa tuyang guest sa sarupang edisyon kan sa tong Aramon program. Sir, maray na pag-aaga, and Diyos mabalos po sa imong pagtong onra, and any messages po para sa mga kaakian sa syudad bago po kita mamaaram? Sa liwat po, naugma po kita na ang aktibong maray ang mga kaakian sa syudad ding Naga. Alagad hagad mo po giraray itong paggiya asin asistensya kang mga kamagurangan. Mas kinakaipuhan po na mas giyahan ta ang satuyang mga kaakian, lalo na po sa panahon ngunyan na kahali ta lang po sa pandemya. Nagbabalik na po kita sa normal, mabalik na naman sa pagruluwas ang satuyang mga aki. Kaya mas dapat po magiyahan ta, mabantayan na aday po sinda mapasala or may mangyaring katibaadan sa inda. So sa lahat po, mabalos, maray na pagkaaga, maugmang bulan kang kaakian. Yan mga tugang, yan ang sa tuyang pinag-ulayan ngunyan sa satong Aramon program ngunyan na pagkaldaw ng Sabado, Nobyembre 15, taong 2022. Sa technical side po, nakatuwang po niya to sinda Benjamin Calio Jr., siring man si Johnny Naidea III. Ano po? And kami po ang sa indong nagid na kaiba, Paulo de los Santos. As in Jason Yola. Sa masunod po na Sabado, ano po, girare kita mag-iribanan, babalo sa pag-antabay. Ingat po, kabos. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.